Karbi aphur kimo amai KPA atumben thongnok be aphan karchopon. Difu arong supi along kido rongphar pi rong be akumlin amir biri along prabjin pe silampon ji aphan LYT KSA asong atum pen chuning ripon. Nili Press Club amahang kithek ningkan isi kejok katalon pon. Karbi longri abirta kelang ara doan pan kardom pajir iglo kardom pini karbi longri abirta kethan ponjia bang nili sami kabin teron pi pini birtang ton pen arjuponik sena nijang karbi anglong karbi aphur kimo amai asong pen patir pi ponsi matijong nipai ingkor asir kep arni nijang karbi anglong thonglong jon umpo along ingding hini thongnok be karchu padopon laso karchu pon along rupsing teron penja ponsi Ingsam jin pen karchupon asai pachun pon. Laso ingdeng hini thongnok bea phan karchupon along Karbi Richo Ramsing Ronghang Richo P KF Teron P Chairman Minority Board Agustin Hanse KC BJP Hamren Mondol Konchunban Abinas Be Rat Ase Klembang Gotom Kramsa Lapen kapre man peng kedotum chitongdon Hamren pen Raikom Be Karbi Longri Abirta Alangli Pirte kaha cela ke aningkan pharu kresi aningkan thesoricho nokbaria long si alangli mhang theklo a pomen onteron a payment karikrupi alangli ke ahoga hak arna masu karbia khai along si alangli men chewanglo te wai phis tame alangli ke arna masu posi dak karbia khai phan kerai kom ka do welang claim lo la si alangli thong nokbi pu ki klang cheng kela son lo alangli dak la chumanga tumpen towar ki panhur ke alangli arta jum he ka hurla stami chumanga tumhan ke khaisap VR le pupo khadwi lo te atehang pang thok dak titi la swani ge yang ya joni posi pini bangke nili si mane munira phai hisab ikpo pusi chumang atumhan hukum chuhang lo la si alangli khaisap bangke mane hisab pame edlo thu pet de lo langli bangke VR le ma thu pon thailo chumang atum hana karbia tuman ge pang thok rang lo VR le pusi pang thok pon rang claim lo tab mi chumang atum lo an kile mangai VR le pro thu pon thailo apot si chumang la pen karbia tum ja pek ja hoy ke dosi ta ka phire joini ron thama dupu pu ka phire ni rong rup do hai si kat ruk lo la si dak ron thama ki pang samang ke la lo thong teron apu on teron la pen chumang atum pen temen borloi ka temnong jirong atum pensi alang tum che phasi dak non puda dulang khadwi koi baida pu dak se ka che phasi ron thama ka che pangsa lalo isyang deng alangli phurki mo bang lalo asi alangli karbia khephan kanghon piga joine potsi alangli ke karbi puseta arna ma so potsi alangli okja kongdo la pen thong nok be bangke aja kong ki thewar penle nok bi aman ka chilong gali aja kong da do wai phesame alangli abidi bang ing tang pik alangli abidi kang tanga joine posipini karbia khe anok be do anang bong sitame alangli phansi ke chengsi ilituma karbia khai anok be pubang alangli phansi hoklo te wai phesitame alangli phan ilituma phusar phisar tumbu same kamatha kapangwe krang joine posipini alangli arta langdam pulote non an pining an pulote ningkan pharu sir kebra ningkan kep an ke choklo te wai phesitame baduta thong aphan ka kemo bang phrowi bonta pini non bangke nili ka chinya teng pulote non thong atomo la pen thong bihek pen kopi ki sike claim alun atomo ke thek atom do bonta chip klang a hedet sta la si non ili tumolong samlo piner ni ladak engdeng hini ladak itum kar thong nok bi mate karchu alangli phani tum ladak thong long jon mate ladak umpu labang sodim long katalon pon long apot la sinilin ka chuniri bangke non penengan ke engdeng hini lo la pen moneng engdeng ke thom la pen engdeng ke thom long chitong ponji moneng lo la sel bang somai long bangke itum kar biang long ton mos council long ka chir pon bom CM sir dr tuliram rohang pendang lok ilitum lokel mle sir sing tron pendang lok la pen kaduk kawe ilitum party amen pu bepin itum jati lam pu bepin pen karbi ko thorat kido ana tum tami labang so thong nok be labang so karcho labang so dimolong itum ta kacerap ka chetudun pen
alir acham ki pidun pen alon boji ki pidun pen itum ka cherap situn se chuning rilo athema ile tuma phu thong nok bi alang le ga jormo di pharo Chris sira krisi polotang te penenga na bangke ningkan pharo ser kebra ningkan kep ki chok ningkan lo la serji ning len lo la se pinyar ni tame le tuma phu thong nok bi taron alang le hirjume pensi le tum kar biang long long same le tum reng nok ring ni le tum do lom bom lo busilong bom lo la se labang so phani tum ka cherap chitur je phan anso se mesen pen labang so ingdeng ge thom program long ka pachun boni thame ahir hau cho hang nun pen itum cherap chitu dunak puse nilhin ben talam thing ton pan ko KAC pen Difu Municipal Board atum kabor I pon pen Difu rong supi aphan alir alon pi pon lo la pen tuwar pi along rong phar pi rong be akomlin ki bi pon pen la an sose alon do thulo bonta kedam tang mati jong ni phai kre hini anong be ajo apor karbi aphor kimu ahar chi angthek rong phar pi rong be akomlin amir bili along ihum hem konglong patong railo laso ke patong rai adim pini arni anta silampon perek ajok chilang no dak ason dokoklo lasi prabjin pen laso ke patong rai adim ka silampon jiaphan lungbajong youth team amai phu Elvin timung lapen karbi lo charlie asong KSA district organized secretary Suna Singh rong pia tumpen chuning ripon kangri kangkrang atu kari kebek ajok labangso rong parpinok be amir biri rong bangke lang tu ot kilang no pen patong pin no lapete amir biri bata heno dak masuk pinyani istame la ana porhut istame hala Difu Municipal Board lapente karbiang alo otu mas konsila tu istame mampuani anta labangso amir biri kasi lamje pan pinyani anta RDN pon pela apa sila ba ni tu mingdu lo kasi puthon ni tu kacung ni tu kang tua bangke labangso amir biri Prabjin pen karbiang lo autonomous council lapente Difu Municipal Board a chairman rakho hin pen Prabjin pen labang so amir biri puthot alir alon ki people to chirak je phanset ni polo lapen nili tum karbilo charlie asong pen kitame anong ko papurtangte kidamtang December 12 labang so ajo lason incident adak polo rong parpi nokpe so amir bidi patong tin lo lagi antin ta theklong lo lasu patong det pen sitame piniarni karbiang long autonomous council along kachari atu alada kachari ke chalon atu piniarni labang so phan RD pon pe ipoloma bulutangte RD include lo 12 pen piniarni an ge non labang so chiklo ta ki part po asi piniarni an stamela labang so adim lo mang relation si thekolong lo kita asi lalo lapenisi kacuning ri tukang tunga bangla polo karbiang long autonomous council tum labang so rong parpinok be amir biri henoda pen hot prabjin pen labang so kaya tenga mang son ke selampon ko usi dili tum karbilo charlia song lapen LYT lombajong youth team atum pen sitame konflik krim Nilip ahawar aparman panong ponsi kedam tang suri hinira ingkoy aningkan matijong nipai ingkora narkep arni Nilip Press Club mahang pathek ponlo lapen pining suri hinira ingkoy arni aningkan an ke arta ningkan isi ke choklo laso arni pachiton dunsi katalon asai dengpon porphai kre sia por Nilip ahawar choki hola mission tower krongthom kachitok Nilip Press Club asaihem kimi ingpupon laso asaihem kimi kang pupon ahut alohi amana pengpen district press club of Karbi Anglong diripi amaipu digonto teron Nilip Press Club bidisar lapen founder Ilison Timung Nilip Press Club amaipu Samson ingti lapen Nilip Press Club along klembang pu lapen perengke bang ingkoi rapho societum chitong dunsi Nilip Press Club amahang ke thek ani katalon misen pen pachun pon Nilip pen choicing teron Karbi Longri abirta may for pusi deng no kasi Nilip angkang Press Club kedamtang 2020 aningkan 28 December ni amhang pathek pon
lapen pinian bang ke NPC mate nili press club am hanga tek ningkan siar ta ke chok asi dipu press club mai pu tiripia mai pu digonto tiron lapen dipu press club ahin pendala tum nang chetong nang si sai hem mate office ta inpu pon lapen kerupi kang tung bang gala halo nitum bidisar NPC mate nitum press club bidisar Elison timu kalang ni pana kerupi barpik alang le ta bidisore nitum ki thek thelo anta nang thanun pot sialang ni pana kerupi barpik lo lapen pini to mahang pathek ponang kok ba pini ningkan siar ta ki chok ki pamanong popot tame kado be pana kerupi barpik la ni tum la dak anon ke science and technology pu adina kai la kado beta smartphone laptop pen cheng lo kado beta outcry kado beta la son si ki paprang ki thek krian ki paprang adina kai nang pleng na si iljom thek ponong kasi ni le balong tame kiduki sung pen cheng lok kaprek abirta ang song an ki pali pon je phansi ba chok lim pen ingthir jil pen lapen evidence mate ito proof ajat news ta proof gelong pe mi pen hok pet news ki paklang pon je phansi ni tum ani bang ta kachisik pon dola nilam chelang sing Pini berta po azakang ton pot iglo dome thakme kardom.